Le corps est comparable à une phrase qui incite à être désarticulée pour que se recompose à travers une série de signes sans fin ses contenus véritables.竹を使った器でお出ししてます。春ってのはタケノコが生えてきますよね。竹も新しい竹が生えて、まあ新緑、新しい緑ね、が青々としてくる、まあそういう感じを。これ菜の花ね。そうですね、菜の花ですね。こちらは桜の葉っぱですね。で、鯛の子供ですね、こちらが。鯛の子供を煮こごりにしたものですね。こちらはイイダコ。タコの子供ですね。あ、これお米じゃないんだ。違う。本当にいいのようにね。こういうふうにやり方がみんなちょっと違うんですけどね。僕はこの本当に米らしく仕上げるんですけどね。それは木の芽のお味噌であえてあります。季節感っていうのは日本料理っていうのは四季、春夏秋冬があってですね。海のもの、山のもの、里のもの。そういった食材がそれぞれに春だったら春、夏だったら夏。例えば春にですね、松茸を出したらね、秋のイメージなんですね。でそれはやっちゃいけない。これはもう何年もね、何百年も例えばタケノコが出たら春だねとかね、その材料を食べて、みんな日本人は季節感っていうのを思い起こすわけですね。またこういう季節になったか、春になったかと、夏になったのかと。En suivant l'enseignement de Roland Barthes, nous avons essayé d'opposer l'Orient à l'Occident. Mais y a-t-il vraiment deux réalités différentes? Au début, nous avons essayé de comprendre d'où venait l'obsession du nettoyage que l'on remarque au Japon. Et aussi, pourquoi les mères japonaises n'embrassent jamais leurs enfants. Et pourquoi on ne découpe pas la viande à table avec un couteau, mais on la saisit avec des baguettes. Et quel rapport tout cela avait-il avec la photo du maître, publiée dans un journal japonais, qu'il représentait en japonais, ou plutôt en tengu, mi-dieu, mi-monstre. Il nous fallait commencer par déchiffrer ces différents signes. Now, play starts in childhood, in a child reworking over and over again certain issues that are not yet mastered. You go back and you say to yourself, if only I had a chance to do it again, and then you go over it again. Good morning, Anti-Terrorist Hotline. So you're making a documentary in the park, right? And you obviously didn't know either of the men. Where was this park? They're sold. And one was just dressed in Saudi clothes. Okay. What, they rolled the tennis ball to you. Did you keep the ball then? Yeah, so they just walked off after they see you pick up the ball. Okay. I mean, it sounds very odd, I have to be honest, because obviously what you've got is the ball, you know, and if someone's playing a joke, then the only thing that would make that in the slightest bit suspicious, really, is depending what's written on the paper. En survolant les steppes de l'Asie centrale, on reconnaît les mêmes signes tracés par un fleuve glacé. Lorsque l'on rapprochait ces signes, apparaissait une phrase semblable à celle découverte sur le bout de papier à Londres. Il s'agissait sans doute d'un message codé. Mais il ne faut pas attendre de la description d'un événement un déchiffrement,
et le nombre d'hypothèses rationnelles qui sont susceptibles d'expliquer cette coïncidence est infini. I played tennis in London, and it was very, very unusual for the Russian diplomat or Russian, officer who came from Moscow, who plays tennis on the professional level. There is no MI5 and MI6. So when you play tennis and your agents play tennis, during the game you can exchange the ball. Tennis balls are very good for concealing the information. Когда вы заложили материал сюда, и когда тайный агент знает точное место, где лежит этот мячик, а мячик лежит в траве, и все видят, что он лопнул, что он негодный, его никто не будет подбирать. Он приходит и поднимает его и говорит: «О, да, там есть что-то, это для меня». Но там находится информация, я ее забираю себе в карман, читать то задание, которое прислали мне из Москвы внутри этого мячика. There is no money. Денег нет. There is no money. Afin de comprendre l'esprit des messages codés, l'endroit propice est le siège des services secrets russes, où opèrent les agents qui se consacrent à l'élaboration, mais aussi au déchiffrement des signes venant de l'Occident et de l'Orient. Чтобы познать, что было первой профессией на Земле у человечества, что первой профессией была разведка. Фактически она родилась в первые дни с момента сотворения мира, когда Господь Бог создал человека, мужчину, Адама, и его жену, которую позднее назвали Ева, и поставил им одно условие. Они могут пользоваться любыми плодами в райском саду, в саду Эдема, кроме плодов с древа познания, познания добра и зла, и с древа жизни. Плоды эти способны сделать смертного бессмертным и всезнающим, как Бога. Это было нежелательно. И как только появился секретный объект в виде этих двух деревьев, немедленно на секретный объект проник агент в лице змея. Кто был змей? Змей был, возможно, агентом сатаны, резидентом дьявола, который находился в состоянии войны с Господом Богом. Змей мог быть агентом Господа Бога, то есть агентом, провокатором, который проверяет, как соблюдаются заповеди Господни. И с этого момента мы знаем, что такое persona non grata. Si Ève est persona non grata et le serpent un agent provocateur, ne sont-ils pas les deux faces d'une même personne, séparées uniquement pour simplifier le déroulement de l'histoire? Selon la tradition japonaise, les signes contraires sont également nécessaires pour rétablir l'équilibre du monde. L'un des vitraux de l'église est la donation d'une des plus célèbres familles du crime organisé aux États-Unis. De plus près, on constate que l'un des plus redoutables bandits s'est récemment converti ici. Well, for one thing, he stutters uncontrollably. I think it's very interesting that usually during the time period that we're enacting this fantasy, he stops stuttering. He grew up Catholic, so he had a lot of images of Christ being crucified, and I think he probably felt, why didn't his mother step in? Why wasn't she crucified instead? Because for him it has to be a female being crucified.
I'm hanging facing the cross for about the first 15 minutes, and my feet are on the side of the cross. I feel like I'm externalizing his pain, basically. The pain that he feels, I feel like I'm expressing it for him. Does that make sense? And maybe, I don't know, I mean, I just know that some of the time my head, the thought of millions of people that have been crucified before, and maybe that's why it's appealing to him, is the thought of... I like to use ropes better. Of just like the ultimate self-sacrifice, which I guess is death. La pulsion de mort et le désir de sacrifice seraient donc les deux aspects d'une même personnalité. Ambivalence という言葉を知っていますか？アンビバレンス。これはもともと精神学で作られた言葉ですけれども、スイスのオイゲン・ブロイラーという、精神科の医者が、20世紀の初めに作った言葉で、これは日本語で言えば愛憎一如という、この愛する気持ちと憎しみの気持ちが背中合わせになっているような複雑な感情を言うわけです。でこれはもちろん精神科の場合、病的な場合にそれは顕著に出てきますし、それから別にそういう病気でなくても普通の人でもアンビバレンスっていうものは、存在するわけですね。То есть поставить туда, например, в тот уголок кресла, ну, если только есть какая-нибудь нелюбимая свекровь. Чтобы там она сидела. Ну, скоро не будет свекрови просто. Я не знаю, конечно, как вы на кухне живете, но если вы только с сыном на кухне общаетесь... Вообще редко бываем дома. Просто, ну, в частности, там, да, стол на кухне, да, его лучше оттуда убрать. Вообще? Нет, ну, он просто не на том месте стоит, да, не очень хорошо. У нас там место для разборок такое. Ну, вот типа того. То есть ссоры. Мы все время ссоримся за это. Не стоит. А что там должно быть? Что там может быть, что там ничего не было? Ну, просто убрать стол. Просто убрать стол и поставить что? Дай ухо. Послушай, пожалуйста, ты будешь болтать спокойно, я тебя забыл. Нет, телевизора нет. Как раз это вот хорошее место будет для аквариума. Вот. Но сюда можно поставить и телевизор, с тем, чтобы он активизировал зону. Потому что это как раз именно зона денег. С чего будет вдруг телевизор будет активизировать зону денег? Ну, если он будет работать. Если он выключен будет стоять, то, конечно, не будет. В тот момент, когда он работает, то он активизирует. Войдя в квартиру, я знал точно совершенно, что хозяйка разведена. Это было совершенно очевидно. То, что у нее проблемы с сыном, я ей сказал, она говорит, да, действительно, иногда. То есть Оксана будет всегда находиться в подчиненном положении по отношению к сыну. Я говорю о том, что вы земля, да, а сын дерево, да, ну, тут уж ничего не поделаешь, что есть. Это что, это же не в прямом смысле слова, что вы земля, да, это знак, конечно, да? Это... Ваш сын дерево, да, и что ваш сын всегда будет давлеть над вами, это совершенно очевидно, да, он будет высасывать из вас соки. Ну, это вот, это знаки все, это все знаки. Понимаете? Это уровень энергии, который работает на вот именно знаковом, понятийном, да. De même que l'arbre domine la terre, le fils d'Oksana dominera sa mère malgré les multiples restrictions qu'elle lui imposera. Because I've had people in very restrictive bondage, for example, feel it's very much like a deep meditation, and they resolve all their problems while they're inside this enclosure. Oh. Yeah. Now this is very good because, for example, he is wearing a leather jacket and it has an exposure to the nipples. So some of these bindings
No, actually, you know, if you have openings to the sexual part or nipples, you can torture certain part or pleasure certain parts of the body while the rest is being restricted. It's like layers and layers of restriction. La contention est-elle le seul moyen de résoudre les conflits psychologiques en induisant la douleur par le simulacre d'enfermement? Ou bien est-elle aussi un système de signes dans lequel celui qui domine se soumet en réalité au pouvoir d'une autre mythologie? Hello? Yes, I'd like to schedule an appointment. Are you a member? Yes. Hold on. Name and number? I believe it's SZ159. Okay, and what type of session? I'm looking for a foot worship session. Okay, do you have any particular person in mind? Yes. I would like to see Eva if possible. Well, right now that Eva just got back from her trip in Prague, and I don't know if she's strong enough to do a foot worship session, but I have other people who are definitely good in, especially in that area. Yeah. But I was really just interested in seeing her, so... Ces trois cris signalent au dieu de la nouvelle religion Oomoto l'endroit précis où se tiennent ses vrais fidèles.まあ、明治日本暦で言うたら明治25年、1892年今からちょうど111年前にですね、このファウンダー一番左側の出口直子都知がちょうど56歳頃にあたるんですが、突然、まあ、神がかりと申しますか、このシャーマニズムの状態になって、そしていろんなことを、まあ、今までかつてないことを一人でに言うようになったんですね。でそれはこの日本の将来、それから世界の将来と言いますか。でそれはそのウシュタル根人様が天地を作られる時にやはり悪い神がともどもに出てきたというんですね。そして尊い神をあれは悪い神だというようにしてこの乗っ取って言うことを聞かなくなって押し込めてしまったんだと。Mais l'enfermement qui permet de résoudre les problèmes inconscients est en même temps un moyen de domination. Et si les dieux sont ambivalents, alors le bonheur est dû à l'acceptation de cette dualité. De même que les cris, les 4 claquements de mains signalent la présence de véritables officiants et ne doivent pas être confondus avec le geste rituel similaire employé en tant que punition volontaire lors de cérémonies secrètes appartenant à une autre mythologie. En suivant la doctrine sémiologique, on risque de confondre la fantaisie et la réalité et de poursuivre le chemin du mouvement expressionniste qui nie les structures sociales, la morale, les usages et les légendes contemporaines qui voilent la véritable nature de l'homme, telle que l'a définie Eiji Hata en 1925. Providing they've got adequate abstraction to disconnect
reality from fantasy. Then working something over and over in fantasy is not a bad thing. On the other hand, some people don't have that disconnect, and some people are compelled enactors. In other words, they have to act out their fantasy. L'envie d'avoir des extrémités ouvertes dans la voiture et de pouvoir circuler sur toute la longueur du train. L'idée était ancienne et il y avait un sentiment d'impuissance pour régler le problème, parce que le problème des passages dans les courbes n'était pas maîtrisé. C'est-à-dire que dans la courbe, les voitures se décalent l'une par rapport à l'autre. Et donc ce décalage qui est lié aux courbes très serrées n'avait pas trouvé de solution. C'est relativement récent. Au lieu de voir les véhicules se décaler l'un par rapport à l'autre, ce train se déplaçait exactement comme les anneaux d'un serpent. Un bogie pour deux voitures. Un bogie pour deux voitures implanté entre deux véhicules. Donc il n'y a pas de décalage des véhicules l'un par rapport à l'autre dans les courbes. Donc ça se suit, ça se tortille dans les courbes exactement comme un serpent. Ça s'est fait dans une discussion libre après un essai. Ah bah tiens, ça ressemble à un boa ce train. L'idée du train cannibale a précédé l'attribution du nom. Les réalités inconscientes sont toujours nommées postérieurement à leur apparition dans le monde visible. Alors arriver à partir sur des aspects poétiques alors qu'on est complètement dans des carcans techniques, c'est pas très simple. C'est des concepts qu'on pourrait peut-être envisager sur le matériel de création, une extension d'une ligne si c'était possible, ou une nouvelle ligne, mais, comme font les Japonais quand ils créent un train à grande vitesse. そこで西東がどう似てるかって当然似てることがあるわけですよね。原点がメソポタミアですから、同時に時系列でこう変化していくわけですから、やっぱり同じのものがその文化の伝承継承によって変化してくる、それが違いになってきてると思うんですよね、東西の文化の異なった点っていうのは。そうするとね、日本のねある有能な小説家ご存知、世界的谷崎潤一郎という人はね、その違いをね、意味軸もいい言葉で言ってるんです。日本人と西洋人のまず気質の違い、その谷崎潤一郎という人が曰く陰を受け入れることができると。陰っていうのは影ですよ。小里編にね、三陰の陰っていうか、その違いだと言ってる。これはまあ気質の違いを言ってるんですけども、その結果の文化の相違っていうのはやっぱり陰を受け入れられるだけの民族と、それから全て明るい方へ究極を求めていく西洋、ギリシャから、フランスもそうですしイギリスもそうでしょう、西洋人の気質だと思う。陰を受け入れるんですよ。陰を求めてるんじゃないですよ。陰を受け入れる気質と明るい陽を求めていく西洋の違いが結局文化の違いになってきているんじゃないかと、このように私は思うんです。新幹線の700系は非常に動物的形態をしている。なおかつ曲線を多く使う。直線部分が少ないって。TGV は直線部分が多いでエッジをピッと立ててますね。700系の方はその動物的形態をして、なおかつインバース、足もあらゆる体はアウトカーブよりもインカーブの方で構成、動物ってのは人間も犬も馬も。そういう意味ではそういう動物の持ってる陰の要素を取り入れた形なんですよ。だから結果的に鴨の橋と言われようが何と言われようが
これはやむを得ないし言われることはやぶさかではない。これは森の珍獣、普通の天狗、こういうので、カラス天狗はくちばしがこうカラスのくちばしになってるんでカラス天狗。これはね、ナメクジというそうでしょ、これベトッとくっつカラス天狗も天狗も神様、そして全てに神宿ると。その新幹線とかそういう乗り物とにおいてもその神が宿るし、宿るというか。Le dieu qui habite le Shinkansen et l'attirail d'un bonze bouddhiste présentent une ressemblance frappante, alors que l'attirail d'un prêtre catholique a une forme aérodynamique plus appropriée à un train à grande vitesse. L'attirail d'un bonze ressemble à une limace au mouvement lent, peu adapté aux exigences de la technologie moderne. De fait, le Shinkansen surnommé limace est resté au stade du prototype. これは鴨の橋と言われてる。L'ornithorynque, animal singulier à l'éperon venimeux, ovipare et mammifère, est une aberration, un signe double, un monstre naturel. 子供の頃ね、あれそうかな、6、7歳くらいかな、7歳くらい悪いことをする、例えば棒でうさぎをいじめたりね、こういたずらをする。そうするとおばあさんがね、今夜ねそんなことをするとお山から天狗さんが出てくるよって。で、悪い子はいませんか、悪い子はいませんかって悪い子を捕まえて、羽が生えて、カラスが羽が生えて山の奥へ連れて行かれるから悪いことしちゃう。天狗が出るよって言われたもんだ。じゃあ日本全国その天狗の神様で、その悪い子供がいたら悪い子供をさらわれるからいい子にしなさいっていう神様。À Moscou, les voyageurs sont confiants et insouciants. Rien ne semble les menacer. Le métro y porte le nom du guide spirituel du prolétariat mondial, dont les nombreuses statues témoignent de la protection qu'il accorde aux voyageurs de tout esprit maléfique, qu'il soit d'origine divine ou animale. Des rumeurs provenant des échelons de base de l'Église orthodoxe russe confirment la volonté du peuple de voir un jour le père de la Révolution canonisé.今書いたように人間と怪物というのは一応ね別々違うものなわけですよね。ですから人間とは何か、これがまともな人間だっていうのも時代によってものすごく違う、ね、そして怪物って考えられるのがじゃあ何なのか、それが分かると逆に人間って何かっていうのがおそらく見えてくるかな。怪物モンスターっていうのは本当はそれもね皆さん一人一人の心の中にもある。だけれども人間が自分の一部として認めたくないもの、ね、いわば闇の部分なんですね。Of course, I'm monster, maybe. But another side, I'm not monster. I'm sure I'm not monster. So in my heart, there are angel side and dark world side. Mais si on accepte l'ombre, où est donc la ligne de partage entre le clair et l'obscur? N'est-elle pas à rechercher sur le lieu même où le monde a été divisé en deux? The majority of portable dials tend to be made in Europe, and the fact that there's Japanese portable dials and Chinese portable dials is largely because of the Jesuits going to the Far East in the sort of 16th, 17th century. This is an ivory diptych dial from Nuremberg, I think.
So this is 1638, so it's a little bit earlier than the Japanese one. So it's got the compass here to line it up. It's got the scaphy dial here, which is the bowl, and then the gnomon here in the middle. It's got various different dials in it, if you see. It's got this dial, where this is the gnomon, and here you can move it up and down for different latitudes, and then it's got all the different towns that you can use it for, and another dial up there, so you can kind of check against the three that you've got it lined up properly. So that's the European version, but then much, much smaller is the Japanese version, which, if you can see, is absolutely tiny. But it's got a similar layout in that it's got the scaphy dial here, and then it's got a little compass. What do you reckon? What's the difference between the two? Why do they make them so small in Japan? I really don't know. I mean, I assume, looking at it the other way around, I would assume the European ones were made to a certain size so that they could have a certain amount of accuracy, because obviously if you're hand engraving, there's a limit to how small you can make things and still keep them accurate, and I think that's part of the difference, is the way they were used. I don't think Japanese dials were used as much. I mean, I don't think you could really tell the time with that. I think it's more a little gimmick. Une plaisanterie, à moins que dans l'infiniment petit ne se trouve la réponse à notre question. Et la ligne d'ombre n'est-elle pas le premier méridien? Quelle est donc l'utilité d'une montre solaire orientale qui n'indiquerait pas l'heure du jour, sinon d'indiquer un autre temps, le temps de la pénombre peut-être? On trouve l'origine du rapétissement dans la ville russe de Sergueïev Posad, où les premières poupées russes furent fabriquées au début du siècle. Curieusement, l'idée était liée à celle du cannibalisme. En ingérant leurs semblables, les poupées rapétissent jusqu'à la perte de toute trace de forme humaine. En perdant les attributs humains, l'idée même de l'ingestion cannibale est refoulée à l'infini et perd son sens. Le rapétissement et le refoulement ne sont donc que deux faces de la même idée. Il s'agit d'ingérer son semblable sans enfreindre un interdit. La première poupée ou matrioshka représente un vieux sage bouddhiste du nom de Fukuruma. L'origine est donc à chercher dans le bouddhisme japonais, et plus précisément dans l'île de Honshu, où un moine russe inventa le terrible jouet au début du XIXe siècle. これ全部食べちゃうんですか？これ全部召し上がっていただきます。どうして日本で小さい部分に切りますか？それだけですか？はい。これですか？小さく切るんですか？エビの旨味わかりますか？これがね、小さく身を切った方が大きく切ると火が入りがちょっと遅くなります。小さいとで味付けと温度上げてエビを置きますよね。いっぺんにバッ。だから旨味と栄養がエビの身の中に残ります。で、パッと食べた時にジューシーで美味しくて栄養が残ると私は思います。Mais le découpage en petits morceaux est expliqué dans le livre chinois Li Chi depuis l'Antiquité par la volonté d'éviter la reconnaissance des morceaux de corps que l'on consomme. 割に最近のことで有名なのが、日本の青年がパリに行ってオランダの若い女性を殺して、それを食べたという有名な事件が、20年くらい前にありましたけれども、どうもそれもその快楽、性的なセクシャルな楽しみのためのものだったんじゃないかと。切羽詰まった食料という意味もあるし、それから大変なごちそうの材料であるという2つの側面を持つわけですね。だから非常にアンビバレンスというか二律背反的というか、要するにまだその妄想というのはここらに残っていて、生きて女性ありてても美味しそうだなと思うことは事実です。だからこそ、その美味しそうだと思う気持ちを直してもらいたいと、簡単に言うとそういうことです。
And his fantasy, he said, comes from early childhood when the Hansel and Gretel story. When they were taken by the witch, and the witch had to feed them to be kind of a little chubby so she could eat them. He would come to me to give him advice on how he's going to kidnap young virgin girls, and then he will feed them and eventually kill them and burn them on a stick, and he will roast their meat and he will eat them. And we talk about the meat in detail, because a cannibal needs to hear in detail about the flesh, right? The delightfulness of the flesh, the smell of the flesh, especially the smell of the flesh roasting in this particular man's case, and how he's going to bite into it. You did turn the oven on, didn't you? The oven? No, I mean the... Yes. You did, good. But I always felt that this particular man was a cannibal because he was afraid of real intimacy with a woman. In this case, this man was sort of terrified by the female sex organ. Well, maybe we are preventing crimes because he can come and talk about them so vividly, and he doesn't have to go out and do them. そうですね。もっと簡単な言い方をすると、自分を確立するためには、まず母親といいますか、母なる女性からこう切断されにはならない。C'est une phobie caractérisée par des actes compulsifs de nettoyage, de lavage, visant à se débarrasser du contact avec la mère, des fantasmes à son égard. Il s'agirait donc plutôt d'un symptôme obsessionnel en relation avec l'horreur du sexe de la mère. 日本の人というのは常に状況との関係を切らずに生きてるということは、言い方によるとその母なるものとの関わりというものを切ってしまうということはありえない。もう聞いとってフライパンで炒めたりした時もただ硬いという記憶しかなかったし、なぜバラバラにしたかっていうのは何食べるためじゃなくてとにかく運ぶためだという。とんでもない量の血が流れて、それまでピンク色だった肌が本当に真っ白かな。大丈夫です。日本でもエイリアンだもうずっとだって僕みたいにその頃今大きくないんだけど、その頃だって僕は小さかったんですけど、僕それでも小学校1級におととい高くなったことない。他の子が高かったんです。それはほんの1ヶ月持ったかね。2ヶ月なんです。同じで5年生のね4月か今は4月とか5月の頃だけが唯一高くて、その頃以上伸びてそのままですっていうか今低くなったんですね。それで言うと、その頃157センチぐらいだったんですけど、今150センチギリギリあるからですよ。7センチ低くなったんです。普通子供が成長するじゃないですか。まあそう。落ちてくるんですよね。Du rapétissement au découpage en petits morceaux, il n'y a qu'un pas. Mais le rapétissement pourrait aussi être compris comme le retour à l'enfance, ou peut-être aussi comme la marche vers l'inconscient. だから西洋人の方にとって非常に明確な区別をされていることが日本人にとってはあまり区別せずに全体的に把握をしているということがあると思います。だから西洋人になればそれは意識か無意識かというふうになるんでしょうが、それを全体として見ようとしているとか、あるいは自分の心の中のことか外界のことかというふうな区別も曖昧にして話をする。何か問題点があればこう直した方が良かったようなね。ワープロって書いてあるけど、まあこれは最後のノートパソコン持ってきてもいいんですけれども、たださっきも言ったように去年の例から言うとノートパソコン持ってきてデータとか結果の内容とか全部書くってそのまま。Les voix des deux professeurs se mélangent, tandis que la première classe reçoit l'enseignement par voie du conscient, la deuxième reçoit le même enseignement par voie de l'inconscient et réciproquement. 西洋人の方にとってやっぱり善悪な判断とかですね、それからあらゆるそういう明確な区別を行って、分類するということで組み立てていくのに対してですね、そういう区別をできるだけ
なくしてその区別のない状況から全体を見ようとしてる。だから私はちょっと象徴的な言い方ですが、無意識の方から世界を見ているというふうな言い方をします。En revoyant la même scène une deuxième fois, on comprend que l'homme ne régressait pas vers l'inconscient, mais reculait tout simplement devant une femme. Sachant que la société japonaise est dominée par l'image de la mère, ne s'agit-il pas d'un recul forcé, ou pour employer un terme de la psychanalyse, d'une culpabilité induite par la mère? One of the interesting areas that we can learn a great deal from others about is about the early stages of development prior to what Freud called the Oedipus complex. Freud's female students convinced him that there were very crucial developmental things that happen in a girl's development in her relationship with her mother that set a permanent cast to a woman's personality throughout her life, and that the continuing relationship of a woman with her mother was absolutely central to understanding female development and female psychology. So that was 1931. The following year, one of his Japanese students, Kosawa, a doctor from Japan, a psychiatrist who was studying psychoanalysis with Freud in Vienna, came to him with another suggestion. And this was about an ambivalent relationship between a boy and his mother in this earlier period that he suggested was very important. And he tried to use the same kind of metaphor that Freud used, and he said, you named the Western complex that you're describing, you named that the Oedipus complex after a Greek myth. Well, we have a myth of Ajase and Idaike, Ajase being the boy and Idaike the mother. We have a Buddhist, a sacred Buddhist myth that I think illustrates the point that I want to make. その論文についてフロイドがあまり関心を示さなかったということがありました。でこれは当時の精神分析の世界から見ると当然のことで、当時のフロイドはエディプスコンプレックスを中心にものを考えていましたので、母子関係については関心がなかったのです。But you told me the other day that you also fear certain things inside yourself. Like I fear certain things inside myself which I want to abstain from, like a wish to kill, for example. Yeah, which I've had that impulse many times. I used to walk down the street and just want to bash someone's head. So when I drive the car, I sometimes want to run over someone. Yeah. And maybe that's what it is. I mean, this man that I was so cruel to, it was really, I think I was expressing self-loathing. And in some ways I feel like they're an externalization of myself and vice versa, which I have to be a little careful with that because I could get very confused. I used to go and hit people. I once hit someone in the dry cleaner. I hit a bus driver, taxi drivers. And after working as dominatrix, I didn't feel I had such a great need anymore to hit people just because I acted on my angry impulse. Yeah. La cruauté et la haine de soi sont donc étroitement liées. だから私の名前で言うとそのマスクリンコンシャスネスというかそちらの方はですね、自分の考えなり原理なりを確立して、それに合わないものを排除する、それをその排除することによって完全性を保つ。男性の意識の方は下手をするとですね、受け入れればもっと自分が豊かになったはずのものをですね排除してしまうことによって、いわば小さい完全性というんですか、そちらの方を狙うと。
But this is the story that was meaningful to the Japanese over the centuries and that Kosawa told Freud. And the story goes like this, that there's a queen who is scared that she's going to lose her husband's affection if she doesn't have a son quickly for him. She could only be validated, she could only become a person with a role that was meaningful in her husband's family if she produced a male heir. So she went to a soothsayer. And the soothsayer said, well, don't worry about it. There's a very, very wise hermit who's out in the forest. And he's going to die in 3 years. When he dies, he will be reincarnated instantly in your womb as your son. The queen was unable to tolerate the idea of waiting for 3 years. So what she did is she decided, okay, she's going to speed up the process, and she went out and killed the hermit. The hermit instantly was reincarnated in her womb as her fetus, and she was pregnant. But as he was dying, the hermit cursed her, and he said, reincarnated as your child, I'm going to kill your husband after I'm born. She was very scared. If she's going to be giving birth to somebody who's violent and kills her husband, then she began to imagine that the fetus inside her was more and more of a terrifying monster. And she got the idea that what she would do is that she would try to kill the baby as it's born. その点については、なぜ私の物語、桓武領事教が日本の仏教の中で鎌倉時代後大きな広がりを示したかという事情とすごく関係があります。それは日本は島国であって何百年もの間人口3000万をずっとそれ以上増えないように暮らしてきました。ということは日本では子供を殺したり中絶したりすることが当然のこととして行われてきたのです。でそれだけだったら外国でも中世には食物がないために子供を殺すことがあったのですけれども、決定的な違いがあります。つまり日本ではその子供を殺す仕事を男ではなくて母親に日本は押し付けられていたのです。ですから母親がみんな自分の子供を中絶したり殺したという罪の意識を抱いて暮らしてきています。これは現代までずっと続いています。つまり日本では中絶なんかする時でも女が一人で母親が産婦人科に行って中絶をする。決してお父さんが一緒に行くということが少ない。まあ現代ここ20、30年随分変わってきましたけれども、そういう伝統があって、その部分と私コンプレックスの問題、特に母が偉い家の悲しみというテーマがすごく結びついています。私が先ほど言った私の考えではオリジナルソロをですね、その悲しみの中にいかにビューティーですねを感じるかというそれだと思いますね。悲しみの感情を美的に体現する、あるいは美的に受け止めることによって、美的な見方によってそれを受け止めることができるっていうのは私は物の哀れではないかと思っているわけです。その美という場合にどうしてもその完全な美しさということを考える場合はですね、美しくないものを取り去るとか誤ったものを取り去っていくことによって美を作ろうとするんですけれども、日本の物の哀れっていうのは悲しみとか苦しみとかあるいはもっともう汚れたものまで入ることによって美は完全というよりも全体的な美を持つと言った方がいいんでしょうか。Stand, Ava. I'm not going to go fast. This is just to position us, that's all. There's an evil spirit
that informs and points out to Ajase the bad side of his mother, the side of his mother that had wanted to kill him, in fact, and in fact had indeed killed him as a hermit in his previous incarnation. As the Japanese myth continues, the story is that the child gets into a violent struggle with mother in which he wants and tries, again unsuccessfully, he tries to kill mother. 母親を殺そうとしたにもかかわらず、お釈迦さんブッダに救われているんです。ブッダの許しというテーマです。しかしブッダに救われているというテーマでは精神分析の議論にならないのです。そこで私は漢無量寿経にある母親が看病してそれでも最初良くならなかったというところに着目して、そこで小沢の私の物語を作り変えました。 She cooked me soup. I was out of it. But it was funny because in that frame of her really caring for me, as any other person would have, trying to comfort the next person that's suffering with a high fever or pain, just out of the blue, turned me over, pulled me up by my neck and got me on my hands and knees. And then she went into her library and got her cane. And she gave me 15 good strokes with the cane. And obviously I was screaming, and it felt like I had a 110-degree temperature after she got done with me. But there was something that ticks in her desire to really expose somebody when they're totally, absolutely vulnerable, in which I was with the infection, and I was so weak. I know that may not make sense, but if you cannot accept physical pain, it's unattractive to her. It's a nice way to wake you up. She did it to me, Fishing all night. and then her mind went right back into being very attentive and caring. That's exactly what Melanie Klein was trying to struggle to understand, and it's exactly what the women had explained to Freud was important in a mother-daughter relationship. It has to do with biting the hand that feeds you, to be angry at the same person who you love and need, and to feel that the person who is both your loving protector and your nurturer is also a persecutory person who is harmful to you. This is very, very frightening, confusing, and causes chaos in the child to try and bring these two sides together. When people have tried to define pain, they've run into problems because they have thought of pain as the thing that is happening in the ankle or the foot or the knee or the hand or the chest. And most of the people who've made this mistake have been doctors and physiologists who understandably wanted to explain the sensation in terms of the bodily change. There is no way in which we can say that a change in a nerve cell is pain. La douleur n'est pas un événement physique, mais un mot qui décrit un état psychologique intime lié aux expériences de l'enfance. Elle peut avoir pour origine une blessure, une émotion, et ne peut pas être communiquée aux autres. I can use it, Ma. Grinder under the seat. This is new. Brand new. Very good. I used to be like that. All my clothes I had here. I used to go to hairdressers every week, didn't I, Stan? Yes, you took care of yourself immaculately. See, my mom's worried about her cremation, and it's, to me, I understand you want to have that arranged, which most families do not have it arranged. Yeah. You know, like with me, though, you see, over in Florida, my husband wanted to be cremated, and I didn't want to be. And he kept talking about it, so, you know. You don't want to be? Huh? What do you want? Well, wait a minute. Okay. Yeah, what do I want? Yeah. Well, let me finish. Okay.
And he just said, and I want to be buried on top of somebody in your family. And they dug the hole in the wrong place. Didn't get on top of my mother. Even But I didn't right see- now? Even right now? Even That's right all now. Really? But All right, that's he's, all right. he's close, right? He's got to be. Right? Yeah, he's very close. Oh, yeah. And I care for you in a very special way. I know you hate my guts at times. I don't hate It's your okay. guts. Don't But- tell me any okay, no okay. crazy Okay, stuff. okay. Just but- keep that to yourself and we'll be fine. Okay, but okay, let's say there are many things about me that you dislike, and I'm okay with that. I understand that. I you- dislike what we talked about, and I don't want to Domination talk stuff. about it. Okay. Oh, You dislike cremation? that? No, the domination. You don't Oh, like yeah. that stuff. I don't want to hear it. Okay. And the life with Stan and I have changed a lot over time, very much so, and I'm sure you know about that. I mean, it started off where Stan was basically my slave, but that's not the case anymore. I mean, we are people who love each other, and on a very rare occasion, he will submit to me. You know? Does he dress like that when he goes to them balls? He would at this ball, yeah. With that dog costume? Yeah, well, it's not the whole dog costume, it's just a dog collar, but he would wear latex clothes. Yeah. I had lived, I think, about 6 months in my house. I told him no man has ever had an orgasm inside my house. No man has ever masturbated inside my house. But I felt somehow he did deserve an orgasm after 6 months of total servitude to me. So I told him he could have it if, in the middle of the night, he would walk out naked around the house, and then he could masturbate on my flowers in the garden. And that's what he did. But of course, first I burned his penis with a cigarette. Selon Barthes, la violence est une écriture. Elle implique un langage des signes. C'est la trace dans son geste le plus profond. Pain has always been recognized as having something to do with physical injury and sensation, but at the same time it's always been thought that there was an element of feeling, emotion in connection with it. Aristotle wrote about it as one of the passions of the soul, and also that where there is sensation, there is pain too. I'm always going to be naughty. I know, I'm going to get hell. I know. It was worth it though, Mistress. Now, when they get that pain, the question still remains, is it pleasant or unpleasant? And some of the lives and writings of the saints that William James referred to in the varieties of religious experience appear to be ways of treating their own depression. Not that they get pleasure from pain, but they feel that they have to accept it in order to atone for things that they have done wrong. そしてお釈迦様のところに行ってなぜあなたが感情してもよくならないのかっていうことについて、人間ライフに言うとカウンセリングを受けたんですね、お釈迦様に。そしてそうか、自分が私を産む時に殺そうとしたその因果関係のために私は一生懸命看病していてもよくならなかったのだと言って、お釈迦様との間でお母さんが悟りを開くのですね。でその悟りを開いたお母さんが看病したらよくなった。こういう話は精神分析の話ともよく共通します。そこの部分が非常に大きいテーマになっています。You're a very good man and a good slave. And I'm very happy with your behavior this past week. I'm senior slave. You're my senior slave. Yeah, well, you know, I asked myself, why would a guy like me with my background, and very square, very straight arrow, very Christian, do the things that I do? Turns out that I'm kinky as hell, and I love it. Shouldn't be doing it. It bothers me. I get the guilt. Not so much like I used to. I don't get it much anymore because it's done. Yeah. It's done. You can't change it now. No.
でこれを僕はアジャセコンプレックスの重要な要素、つまり許しによって罪悪感を感じる、ということです。これをインデュースギルトとかフォースギルトとかって言って、過剰に受けると押し付けられた罪悪感と感じて、日本人を苦しめることもあるんですけれどもね、それは恩返しをいっぱいしなくちゃいけないということで大変苦しむ場合があるようですけど、Another side, I was very weak, and also I am always weak and short and ugly. Everything is connected with my pride. でそれに対して女性性の方は何でも受け入れるわけですから、もっと広くなっている。ところが失敗をすると本当は受け入れられないものを受け入れてしまって、非常な混乱に陥る。その前までは例えば幼稚園入る前にですとか、なんだろう、死体の方に興味がありまして、で初めてこう動物の死んでいるのを見たわけじゃないんですけど、ある時たまたま動物が死んでいて、でそれを友達と一緒に埋めてあげようということで、何歳ですかね、幼稚園入る前ですからね。そうですね、そのぐらいの時に、いやだって印象的でしたのでその時にこう埋めてあげたんですよ。でその時は2人でこうお祈りをして、でそれから数日経ってからなぜかすごく気になって、そこを掘り返してみちゃったんですね。いけないことだとは分かっていたんですけれど、どうしていけないと思った？墓荒らしはやっぱりだって動物で、だけどいけないかなって思ったんですよ。そしたらそこにその動物が宇治でうわーって宇治にたかられていて、もうすごく匂いもきつくって、でそこでそうすぐ埋めればよかったんですけれど、そこにこう手を突っ込んじゃったんですよ。で宇治がたかっておるでしょ、その気持ち悪い。いや、その宇治がうごめいてるのもそうですし、肉がこう腐敗してある程度柔らかくなってて、であったかくて発酵してて、でその時にこう何とも言えぬ快感がこう走って、あーみたいなそんなうまく言えないな。で、それでセックスももちろん気持ちいいですけれど、セックスだけではなくて血を飲むことや人に噛みつくことや、その人を支配することによって快楽を得るっていうのがあるじゃないですか。笑顔でするじゃないです、するんですね、そういうの。とても楽しいので、楽しいというか興奮しているので、例えば男性の背中に刃物を当ててカミソリを当ててザッて切ると、もうそれだけで私は興奮してしまって、もう血が垂れてくるのをこうかいたりだとか舐めたり塗ったりとか、その傷口をさらに下でなぞったりするだけでもう大興奮してしまうんですね。イギリス文化研究のね、中でやった、ドラキュラのことをね少しだけお話ししますと、ドラキュラっていうのは吸血鬼ね、ヴァンパイアなわけなんですね。そしてその、吸血鬼伝説っていうのはかなり昔から、古代ギリシャローマぐらいからずっとあるわけですね。それから世界の各地にあります。で、日本にはないんですね、あんまりね。で、それは一つにはね、吸血鬼伝説って腐らない死体っていうのが実は関係あるんですね。お昼前のね時になんか変な話ばっかりでごめんね。日本はところがね湿度が高いから、たとえ土葬しても割とちゃんと死体がなくなるわけなんですよね。ところがねヨーロッパのあちこちで、たまたまその湿度があんまり高くなくて、それから、気温も高くなくてね、そうすると
死体が腐らないってことがあったりするわけなんですね。La réponse commencerait donc à l'endroit où le corps ne pourrit pas. Il fallait adopter la méthode éprouvée par Charles Darwin, qui poursuivait toujours la piste qui le dérangeait le plus. И вот эти основные мои работы касались биохимии клетки, главным образом клеточного ядра. Ну, в то время очень мало еще было известно про клеточное ядро. Было известно, что там находится дезоксирибонуклеиновая кислота и нуклеопротеиды. И мы фракционировали клеточное ядро, и нам впервые удалось показать, что там находится ряд негистоновых белков, не специфически связанных с нуклеиновой кислотой, не основного характера. И путем ряда экстракций далее выяснилось, что они образуют как-то остров клеточного ядра, который впоследствии был назван ядерным матриксом. Ну, в дальнейшем мы фракционировали клеточные ядра, выделяли ядрышки отдельно, и нам удалось выделить ядерную оболочку. Впервые это было показано, ядерная оболочка была исследована, и показано, что там содержится целый ряд ферментов, в том числе окислительных ферментов, которые могли давать энергию для жизнедеятельности ядра. Стало быть, бальзамирование задачей было не только сохранить тело Ленина, но и исправить те недостатки, которые там появились. Они были обязаны высыханию тела и начавшемуся разложению. Оно требовало постоянного ухода. Значит, уход заключался в том, что лицо и руки смачивали специальным раствором, бальзамирующим. Тело погружали в ванну с этим раствором, чтобы пропитать хорошо все тело. Но клетки, в общем, более-менее сохранились, в смысле забальзамированные. Но, конечно, они уже не живые клетки, и функционирование их очень слабо. Но ДНК, которая, в общем, довольно стабильна, конечно, там имеется. Современные методы не позволяют еще клонировать только по ДНК, но теоретически это возможно. То есть, в принципе, можно полагать, что когда-то можно, так сказать, регенерировать человека, идентичного по генотипу Ленина. Ну, хотя, вероятно, вряд ли имеет смысл это делать. 伊勢海老がどこにいるか分かりますよね、海で岩場ですよね。伊勢海老ってエビの中でも日本語でいう悪食って言うんですけど、悪く食べるって書きます。悪食って仏教用語なんですけど、悪食。どうして？これ本当によく死肉をついばむって言いまして、何でも食べちゃうんです。貪欲なんです。ですから雑食なんです。ですからこの科学的にこの伊勢海老のこの肉ありますね。これ分析するとエビの中で一番いろんな栄養素入ってます。元気出ます。ですからこれ本当にバランス取れたお肉です。エビの中でも一番バランス取れたです。La théorie selon laquelle manger des cadavres rend équilibré paraît pour le moins surprenante, mais en accord avec les pulsions contradictoires de l'inconscient. だから食文化だと本当にいい加減なものというか、特にクジラのことなんか絶対西洋人は食べちゃいけないっていうけど、牛とクジラとどう違うのかってよくわからないし、例えば自分の好きな人と本当にこの人とだけといたいなって思ったら、やっぱりその人が私を食べたいと思うのであれば食べ合いながら死にたいですよね。僕ね、無宗教の人間は全部自分で引き受けなきゃいけない。でも僕は引き受ける力もないからでしょうけど、反省という言葉がよくわからないし、
例えばだって反省したって彼女の命は蘇るわけでもないし、だから人を殺したらこれ絶対に許されないと僕は思ってます。ただそれを本当に持ってるのを実際に自分でそれを苦しまなきゃいけない。苦しまないとやっぱりそれは本当のものにならないと。少なくとも僕の場合はそうです。だからこうやって生き続けること自体が僕のパニッシュメントだと思ってます。だからよく死ねばいいとか死刑になればいいとけど、死ねばそれで終わりです。苦しみが終わるわけです。それは違うと思う。特に僕の場合に、ただまあ正直そういうことなくても殺されないと思う。あなたのそんなことは要求しないけど、僕の夢の中ではやっぱり5年後だっけ今朝倉さんに殺されて死にたいと思ってますね。仏教では自分に罪があると思うこと自体が間違った妄想的な考えだと思います。なぜならば罪とか罰とかというものを固定して実体のあるものと考えること自体が迷いということだからです。つまり全ての世界は因縁因果で巡っていて、まず自分が罪を犯すという自分というものそのものがそもそもそこにあるという考え方、それ自体が本当は迷いなのです。その意味では西洋の人々から見ると罪というものや罪悪感というものをまるで防衛している理屈だというふうに、実際には私のお母さんを殺そうとする原因の中には私のお母さんにも原因があるかもしれないけど、遡っていくとお釈迦様にも原因があるというところまで遡っていって、全ての非常に多種多様な因果関係の積み重ねで罪というものが起こってくるという考え方をしますので。Bouddha est-il à l'origine de tous les maux? En revoyant la scène une troisième fois, on constate que le marcheur regarde en réalité le palais impérial où il n'y a personne, mais qui symbolise le père empereur et représente le vide. Impuissants à rompre avec l'idéalisation du père, les Japonais peuvent donc échapper à la culpabilité primordiale de parricide. Contrairement à Oedipe, Ayase va rester prisonnier de son crime, prisonnier de la mère. 日本のお母様に相当するイザナミの命という人が隠れていて、そして死んだということが明らかになった時に大変恥ずかしいと感じるんですね。で人々はそれをなかなか受け入れないで終わるという、だからそういう意味では自分が死んでいることや傷ついていることをなかなか簡単には見せられない、自分が死んでるっていうのも変ですけれど、私たちはある程度多かれ少なかれ生きているっていうことはどっか死んでるところもあるわけですけれど、そういったところを隠して元気ですって生きてる。Freud was not at all able to deal with the idea that there could be an ambivalent impulse that affected a boy's development in this earlier stage of development. And many people have thought that there probably were some personal things in Freud's own life experience that made it difficult for him to think about anything related to ambivalent, angry, destructive kinds of impulses towards a mother because of what happened in his own childhood. なんでそんなことが問題になるかというと、フロイドのお母さんがフロイドを妊娠した時に、その前にいたレベッカというもう一人女性がいて、その人がお母さんになるフロイドのお父さんの妻だったのに、フロイドのお母さんが若い女の子のお母さんが妊娠して、その前のお母さんが行方不明になっているのか自殺したかよくわからない。だから最初のフロイドの伝記ではフロイドのお母さんは最初のお母さん、フロイドのお母さんでないお母さん、奥さんとフロイドのお母さんと2人だったはずが今は3人ということになっているんですね。つまりそこにはフロイドがもしかしたらこの世に生まれる前に抹殺される運命を持っていた
可能性があった。中絶されちゃうとかね、結婚できないとか、そのテーマがフロイドの心の奥の奥にもう一つ潜んでいるんではないかっていう。Le jour anniversaire de la mort de Lénine, la tristesse est toujours la même. Contrairement au Japon où le centre vide accepte les éléments contradictoires tant que l'équilibre y est maintenu, l'âme russe ne peut supporter le vide, car dans le monde chrétien, le centre fort a le pouvoir d'intégrer, mais rejette ceux qui ne sont pas en accord avec lui. Les monstres y sont donc nécessaires. Chassés de la mythologie, ils migrent vers la réalité, et les enfants sont leur cible préférée.ドラキュラの書かれた書かれたというか舞台になっているのが1893年頃って言われてますけれども、その頃はもうイギリスが大英帝国が没落しだしていたわけなんですね。で大体そういうある帝国が没落しだしたなんていうとスケープゴートを求めるわけですね。でそういうスケープゴートが悪いんだということで考え出された、作り出された、それがいわばドラキュラであるというふうに考えられるわけです。そこにみんなのそのネガティブな感情をぶつけていくことでガス抜きができる。それからもう一つは、ロンドンっていうのは当時、一番進んだ町だったわけなんですけれども、一方で貧困もありましたけれども、そのとても豊かなところのはずなんだけれども、文明が進むとどうしても人間の持っているもともと持っているワイルドなエネルギーなんかはなくなってしまうわけですね。ですからそういうものをいわばドラキュラを通じてなんとか取り戻そうと。Les terroristes sont-ils les vrais monstres modernes, les nouveaux vampires utilisés pour revigorer une société en pleine décadence? In dreams, you try to rethink and replay a certain scene that frightened you, upset you, that you haven't mastered, so you rework it over and over. Will you be able to get the police to hand over the sort of ball and explain what happened? Because I think that's probably the best thing to do. If it is significant, it will be a piece of evidence, you see, so the police will need to assess that. But if it was confidential, then I'm afraid, well, we shouldn't tell you anyway. This, I don't think it's a confidential piece at all. It's actually a poem. It's a haiku about a cucumber and ripping it to pieces. Oh, there aren't any Japanese terrorists in London. Cucumbers in Japan are very small. We don't have gherkins. But we have gherkin here, of course. We've got the tower. The gherkin tower.
から、ヨーロッパ人は世界中を植民地化したわけですね。大航海時代以後、もちろん例えば、アフリカ、サウスアメリカ、南米大陸、それからたくさんの島々、太平洋ので、それぞれに原住民がいます。でその中にはもちろんリチュアルとしての、カニバリズムがあったわけですけれども、それは良くない、ヨーロッパ人の頭からすると良くない、でこれを強化しなきゃいかんと。キリスト教でジェームズ・クックとか、フランスのラペルーズとか、いろんな悲劇がもちろんあったわけですけれども、しかし、そういう個々別々のヨーロッパ人の悲劇というのはあったけれども、最終的な悲劇というのはいつも侵略される植民地の方にあったわけですね。常にヨーロッパ人に支配されてますから。でそういう植民地化の歴史、その時にヨーロッパ人はいくつかの言い訳、理由付けいたしますけれども、その中の一つにカニバリズムがあったということは否定できないという意味において、私は今回のイラク戦争の場合もそうであるが、かつてのヨーロッパ人によるあちこちの植民地化というのも結局同じパターンだなというふうに私は思うわけです。Le terrorisme serait-il la justification d'une nouvelle colonisation, ou bien est-ce le signe d'une fracture qui s'ouvre sur le visage d'un autre signe?